takulandani ku Streams of Eye Ministries. Muli ndi ine brother Daniel ndikupitirisani phunziro lina lopambana. Mandisanambe phunziro limene lazatha mafuna ngulimisana no ine sine dotolo ndipo sindingapange recognize disease. Komanso maphunziro amene kupereka wankufunika zazise idziso chanu. Koma ngati mwankha nthenda chonde mukumanena dotolo amene ali licensed kuti apange menezo malayi muno. Right, so tukamba za New Start pano tukupiza maphunziro athu tukamba za mpweya pena kuti air pa New Start. Right, so mwina mpweya ndi chinthu china chimene anthu so samachilabadira kwambiri. Komano muganize izi kunato 3 minutes ungodusa panda oxygen munthu amamwalira. Unaona? So zofunika kwambiri kuti munthu akhale ndi mpweya okwanira. Pamene mpweya umathandiza chitetezo cha nthupi. Mpweya umathandiza sonato no pamene munthu ali ndi mpweya bwino mapapu ake amakhala so abwino kuti akatha kulimbana ndi nthenda. So ndizo zimene tofuna isamapange ndi izi. Okay? Zona no mpweya umene timapuma uli ndi chanu ndi oxygen. Yete? Ndi oxygen amene yuyu amafunika kuti akafike mapapu athu, right? So pamene tili ndi zinthu ngati mbawula kapena kuti moyasira mbawula zimachitika nchani? Fatino tili mkati mwa nyumba, oxygen nyumba ndi ochepa. Mbawula ija ikamayaka imayaka komane mayaka imapanga release amati carbon monoxide osati carbon dioxide. Carbon dioxide ndo abwino bwino, koma carbon monoxide wa poison. Ifana kuti oxygen nyumba ndo ochepa, difati tikuyasa mbawula ije imayaka ndi oxygen ochepa ndi mapanga amati carbon dioxide, carbon monoxide. Ndi munthu uja amamba kuva kufoka amona kanitulo koma amakhala kufoka ifatino mbawula ije panga carbon monoxide akalwa mapapu amanga mix ndi red blood cells. Alimena ali ngati matractor ali nthupi timatractor akakono limene manyamula oxygen. So timatractor limene tikakhati tazaza ndi carbon monoxide kuti carbon monoxide achokepo zimavuta. Carbon monoxide amakakamira, unaona? Ifati carbon monoxide akakamira munthu apeza wangufoka kena amatha kumwalira kutulo lake pana nagona muchipinda chotseka mazenera otseka ndikuyika muso mbawula. Tokana meneko so ndikuziphako nokha, right? So ndizovuta kwambiri kuti tanzika khala. So china chimene chingathandize ndi ma breathing exercise. Mwina so pompa ndisanapitize uwu nofuna nato ndimathaneke ndapita malena ake ndimakhala mu hotel ndimatseka mawindo, unaona? Ndi machoka uku ndatseka mawindo nditatitenga tipita kumene tikugwira ntchito kumene kosa mawindo ndotseka nayi nthawi zizira kumene kwayika heater tikachoka pamene kuti bweraso hotel mawindo otseka. Ndi nafika paja kuti no napo mava ngati nseru kumava ngati kubanika koma sina inthenderese tangusegula mawindo napo khala bwino bwino, unaona? So pale matenda ena timathawa madwala amona ngati ndichina yake koma nkhani ndi no mpweya okwanira nthupi mulibe, unaona? Andi zimene zinachitika mu tsiku limodzi. So ndithu ndazindikira ndalakwisa nazindika machangu. So ndithu tithapangaso amati ma breathing exercise. Ma breathing exercise wandi osavuta. Mwina ndiforokoze pangapo pana inzanga ena kana ndi mavuto amapapu anafika pachato mpaka manga ntenga ku ER kutenga emergency room. Ifana no amafika pachato no even akampaka x-ray amona to mulizi magas mu mapapu ake. Ndiye namuzala ku tena musapanga ma breathing exercise. So ma breathing exercise mapanga chonchi mama chema 5 ocha ma 4 jo alisana utuluke panja. Ukatuluka panja uzipumira ngati momwe amene kulowamirira azipumira ngati kuzera mujani kuzera ndi kuti mpuno mwake azipumira ngati pang'ono mpaka chidalichi kapena chest ikungane kwambiri kungefika choti sangapumireso ngati ndi mphuno kena kono agwire awerenge 1 2 3 mpaka 10 pang'ono akafika 10 ndambe kupuma kuzera nkamwa kuti kena kabwereze zimene mpaka 5 minutes. Ndiye kupanga zimene zitsukula mafuka uime next to panda. Fana kuti no chipira kuli machina ku makhangaro wali pasa zinthu zochuluka kwambiri wayipasa kuti zinochuluka ndi mabalika ndi mathokoza tomwena achizungule pang'ono koma izinzi sabwino kuti apanga izizi dere 5 minutes mama simasewera, unaona? So izi zimathandiza kwambiri. Ndi kwa amene arapa kupanga zimene zizi apeza ndi paka atani wachira anachira nthenda yake ichi anasiyaso kudwala, right? So izinzi zabwino kwambiri kupanga mama dzalisana sanatuluke. Chinaso chimene chimathandiza so thupi ndi maona nzimayo akuyenda barefoot. Chimene chimati earthing.
thupi lathuli mapazi kukuliti mabota ati kuti ng'ono ndiye thupi lathuli likakhala nato nolazaza ndithu ma positive ions munthu amangova ku opa chana makamba kwa anthu amene anakwera ku ndege oyonse munakwera trip kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre kapena kuchoka ku Mpoto kubwera ku Blantyre Mpoto kupita ku Lilongwe ukamaliza trip imene utakwera ndege umakhala otopa kwambiri chomwe ngapange ndichi kungochosa nsapato ndikukaenda pa dothi la black kapena kukaenda pa maudzu barefoot ungangokhalapo chimachitika nchani thupi lako limataya ma positive ions zonse ima negative ions akudothi uja kapena ku maudzu amalowa thupi lako and umakhala ndithu rejuvenated. So izizi everything nditha kuyipanga pamodzi ndi ma breathing exercises aje zimagwira ntchito bwino, right? So izizi ndi zinthu zothandiza kwambiri. So pamene tikugona tisasogera mawindo ndikuyika net kuti mwina ngati udzudzu ungalowe tisakhale ndi yani ndi vuto. Zimene zitha kutithandizira kunena kuti no tisakhale ndi yani tisakhale ndi kubanika pamene tikugona, right? Pamene ngati tili nkati mawindo siningasegule ziseko za nyumba tizisiye zosegula chimene timagona tisiye chosegula kuti mpweya uzitha kutani zitha kulowa. Pali mpweya ndofunika kwambiri thupi la munthu koma pali chinthu china chofunika kwambiri kuposa zonse 104% ndina kuti yani pamenepo ife okhala ndi moyo otsala afe tidzakondwera nawo pamodzi m'mitambo wokumana ndi Ambuye mlengalenga ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Iwo tsiku lina amene dzapatudwa ukakhala naye m'mitambo ukakhala naye Ambuye wathu mlengalenga kumene kuli mpweya wamoyo tidzafika popumula kumavuto athu onse. Tsiku limene ndifuna ndidzakhalepo nanga inu muti bwanji? Tikukamba za Amazing Health Services imene imagulitsa ma herbals, ma enemas, amathandizanso ma radiation counseling, amatha kupanganso massage kwa anthu amene ndi stroke, back alignment, amathandizanso ma hydrotherapy, ma herbals, ma detox program. Akuti area 25 manamba awo ndi ameneyo ali pa poster apo. Komanso mukakhala mufuna mupembedze muli kwanu tawale peza pa Zoom ndi Forgotten Truth Ministries timakumana lero kalili lonse 9:30 mpaka 11:30 komanso 2:30 mpaka 4:30. So ma meeting details nameneyo meeting ID komanso passcode mutagweranso apo. Thokoza kwambiri fati mwakhala musatira maphunziro amenewa Mulungu akudalitseni. Ndine Brother Daniel. Amen.